Anda ketuturan satu, isiap selam ngelah panah pepitu. Ane paling cerik tu sengelah bulu madan idogladan. Sewayi-wayi isiap selam ngalih amah kanti kedaupan kungi. Sedek dina anu ritak kalau isiap selam teken panak-panak nengalih amah daupan kungi. Lantas langite mengluduk nina yang lakar hujan. Lantas isiap selam teken tianak neo makop itu. Mungsi ku mahe ane adu di sisinpan kungi entu. Lantas pesu aneng lah umahe entu boyu jos yos wantah meong lu madan mengku. Ditu lantas mengku ngajakin isiap selam tekenin pianak ne mulihan. Ajan lantas tuan hujan balas pesan nainang pan kune blaba. Isiap selam tu sing idang pulas. Ditu lantas yening mengku merembuk ajak pianak-pianak ne. Ening iraga lakar pesta besar. Ketu munyin mengku. Inga munyin ketu lantas isiap selam nunun panak-panak ne. Orain melayap mekeber apaan sing amal ajak mengku. Apa tu siap selam? Ketu mengku matakon teken siap selam. Entu don timbule ulung. Ketu isiap selam nyautin. Piana anilenan subo milu mekeber. Apa entu siap selam? Buin mengku matakon. Entu don tiingi ulung. Ketu isiap selam masahut. Siap selam mau basan teken idogladan apang duwag-duwag madayo. Orain imengku bubuhin katit tumbo bulu. Apa tu siap selam? Imengku ben matakon tu sing ada ane nyautin. Imengku kesiap tua ada idoglagan nogen di pedaman isiap selam. Idoglagan mo saho madayo teken mengku apang tu sing amaho. Orain imengku mubuhin idoglagan kanti tumbuh bulu. Imengku nya mubuhin idoglagan kanti tumbuh bulu sebilang wai bah ngama. Lisang satu idoglagan suba tumbuh bulu. Imengku akan panah-panahnya pada repot naik lakar basa. Anggono ngolah idoglagan. Doglagan cai jani kal amah kai. Ito imengku. Mengku tunlen ngeburang idoglagan pinklu. Lantas idoglagan mekeber. Siap imengku muberin idoglagan. Jol mekeber idoglagan mencegan di dua batu ne. Imengku majalan adeng-adeng. Lakar nyagrap idoglagan ulinduri. Ane sagrapot tuah batu aneng lainang gigine puna. Idoglagan mekeber sambil nandingin imengku. Ngik ngak ngik gigi punga nyaplok batu. Ngik ngak ngik. Keto upahay anak-ane mo bikas cora. Irago mases tato duwag madayo. Angon melawan anak jele buko keto.